Un auto accidenta den un buraco grandi ora brug a sak riba caminda di Urataka pa Picaron. Tabata djasabra tardi a drenta informacion cu un auto accidenta y tin hende herida. Esaki taba riba e caminda di Urataka Center pa bay ariba te cu Picaron. Unidadnan policial a bay cu urgencia n'e sitio. Na yegada a topa cu un dama chauffeur cu a accidenta cu su auto pero e no tabata herida. Mas bien, el a haye di sorpresa cu un buraco grandi memey caminda na e brug ariba e caminda menciona na Santa Cruz. Algun persona di banda a kore duna un man i nan a lanta e outo i pone bek riba kaminda. E daño ta limitá. Mientrastanto, e kaminda aki ta importante pa e área. Ku e situashon aki a pone ku DOW su personal a wòrdu avisá mesora. A sera e kaminda i desviá e tráfiko te ku próksimo aviso e kaminda aki lo keda será pa tráfiko. Einan ta kaminda tin un pasada di awa basta pisá ora awasero kai. E awasero ta pone ku e awa ta pasa asta riba e brùg i tapa esaki kompleto si ta un yobida fuerte. E preshon grandi a kousa basta daño te ku awe e brùg a sak i a krea un buraku nèt meimei di kaminda. E shofùr no a mir'é i el aksidentá. Daño tabata solamente material.